Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: арахә рааӡара ԥсыршьагас измоу. Лхәыҷы изы даҳәоит, ихьаақәа хызҽуа акы акәны иҟалоит Мураҭ хәыҷ атренажер изаахәазар. Издыруада иаҳацәмыӡыр? Амилаҭтә инструментқәа рырҳәара акласс аартуп Цандрыԥшь аҳаблаҿы. Анцәа изааигәоу амш амшаԥшәҭныҳәа ааҳаҭгылеит. Аицлабра «Аԥсны акоманда» аҿы аиааира агаразы афинал аҩбатәи амш ауп. Уи алахәылацәа еицлабуеит Аԥсны акадртә резерв аҿы аҟазааразы. Афинал ахәҭа хымш имҩаԥысуеит. Уи аамҭа иалагӡаны алахәылацәа иаадырԥшыроуп анапхгара аҭаразы ирымоу аҩаӡара. Аконкурс алыҵшәақәа рыла иалыԥшаахоит 20-ҩык. Урҭ рзы Урыстәыла аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәеи аԥхьагылара змоу аилахәырақәеи рҿы рҵара еиҿкаахоит. Уи адагьы, ҳреспублика анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рҿы аҭакԥхықәра ду змоу амаҵура ҭыԥқәа раанкыларазы алшара роуеит. Аконкурс аҿы аиааира згаз рыхьӡқәа мшаԥымза 13 рзы ирылаҳәахоит. Ишәгәалаҳаршәоит, ари аицлабра Аԥсны раԥхьаӡа акәны ҳтәыла ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз аԥшьгарала ишымҩаԥысуа. Уи зхалазырхәыз ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡа инаӡон. Араҵәҟьа иҟоу, нас, ижәдыруеит, ари аконкурс изызкугьы ижәдыруеит. Убарҭ рҟынтәи 20-ҩык зегьы иреиӷьӡоу иалырхуеит. Аха иаанхазгьы, нас, асиа иалаҵаны иҳамазаауеит. Иреиӷьӡақәоу дара, нас, ҳаԥхьа аусура азыҳәан, иадгыларц азыҳәан, убарҭгьы, нас, даҽа сиак ҟаҵаны аус рыдаҳулоит. Даара ибзиан рхы аадырԥшит, даараӡа активла рхы аладырхәит, даараӡа ҳаигәырӷьоит убри рзы иахьыҟалаз. Ижәдыруеит, ари, нас, атәыла ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба иаԥшьгаралоуп абри зегьы иаҳшалагаз. Иахьа сызлахәаԥшуа ала, ари даараӡа ииашаны иҟаҳҵаз усуп. Ҳаԥхьаагьы, нас, иҟаҵатәу усқәак акы реиуоуп убри. Аконкурс аиҿкаашьа даара ибзиоуп. Азҵаарақәагьы рацәаны ҳкоманда аҩныҵаҟа иаҳцәырҵуеит, аха ҳазегьы ҳаиҵәыҟны иаҳӡбоит ҳаԥхьа ишьҭоу аконкурс. Сара еиҳараӡак схы алсырхәыр сҭахуп изеиԥшроу, са схатәы иахьа исымоу сҵаарақәеи сдыррақәеи сԥышәеи, алшарақәа иснаҭаз сгәасҭар сҭахуп. Аиҳабыра иароуеит акадр резерв аиҿкаара, нас аибадыррагьы аусураҿы иуцхрааша, уигьы даара иус бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьа. Ааԥынтәи асы. Ашьхақәа ирыԥну қыҭақәак рҿы асы леит. Абжьааԥны хәыжәкырамза аҳауа ԥхара хьшәашәазгьы, сынтәа уи акырӡа аԥхара аҵны имҩаԥысит, аха мшаԥымза алеишәа арцәгьеит. Аҳауа гәаҭаҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш ахьшәашәарақәа мчыбжьык аҩныҵҟа иҟалоит. Аԥхын аамҭа акәзар, акырӡа аԥхара зҵо мшқәаны иҟалоит. Аашықәса зхыҵуа Мураҭ Оҭырба игәабзиара аиӷьтәреи ихьаақәа рыхҽреи рзы иҭахуп атренажер ҳәа изышьҭоу медицинатә маруга. Мураҭ актәи акласс аҿы аҵара иҵоит, дҟәыбҷоуп, аха акыраамҭа дантәоу ишьапы ахьаа изцәырҵуеит, ДЦП адиагноз иахҟьаны. Мураҭ Оҭырба аашықәса ихыҵуеит, иара иқәлацәа дрылукаауеит, илшарақәа шыԥкугьы иҩызцәа дрыҵахом, ихшыҩ ҵаруп, агәынкылара бзиа имоуп. Мураҭ ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз данинахыс изыгәдыргылеит. Иан Оксана илҳәоит, акырынтә Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы аԥҟарақәа шымҩаԥыргахьоу, алыҵшәақәагьы шыҟоу. Аха игәабзиара иҵегьы аиӷьтәразы ареабилитациа ахысра иҭахуп, акыраамҭа дызтәаӡом, ишьапқәа ихьуа далагоит. Аҩны атренажер ҳамазар, ҳаицхыраан дазыҟаҳҵалон, аха уи аахәаразы алшара ҳамам, лҳәоит Оксана. Атәыла анапхгара ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҳарҭап ҳәа ҳгәыӷуеит, есыҽны Аҟәа ицаны аара ҳцәыуадаҩуп, лҳәоит ан. Даниз ахәыҷы диит ахәбатәи мзаҿы, урысшәала иҳәозар, 960 грамм дыҟан ахәыҷы. Ҳара даҳгеит Шәача, выходили, нас иаҳцәыцәгьахеит, амамзаара аганахьала иҳадгылеит аҳәынҭқарра аиҳабцәа, иҳалшоз ала ишьапы дықәҳаргылеит. Аха Ахәыҷы ус ҳарҳәон аҳақьымцәа Урыстәыла, ахәыҷы иҩызцәа иара иаҵкьыс ичымазаҩым ихы дашьҭароуп, ахәыҷы баҳча ма изакәызаалак. Сара сааит, исыҩит Арзаҳал аиҳабыраҿы, Харазиа Адамыр ихьӡуп, убри иҟны. Убра ихыз иҩыз Идик Арзаҳал дишьҭит ахәыҷ баҳча, абра Гәында Чачбаиа лҟны. Са сыхәҷы убри ахәыҷ баҳчаҿы аныҟәара даналага, дызныҟәаӡомызт иҩызцәа реиԥш. Даара аџьабаа идылбалеит Гәында Чачбаиа леиҳабыра, дышьҭыхҵәҟьаны днаганы ддыртәон, дыргон, дааргон, даара ицәыцәгьан. Мураҭ егьырҭ иқәлацәа реиԥш иахьынӡаиҭаху дыҩуа, дыԥо, ихы изымҩаԥгом, аха убас шакәугьы ашкол аҿы иҩызцәа дрыҵахом. Зегьы ихӡыӡаауеит, акрыфара ианцо ивагылоуп, лҳәоит арҵаҩы. Нас уажәы излажәдыруа ала, актәи акласс ҳа ҳаурок 35 минуҭ роуп иахьцо. Нас излауоу ала, зны-зынла аҭак ансиҭогьы саргьы даарыцҳасшьоит, утәаны аҭак сыҭ сҳәоит. Нас изласылшо ала саргьы сицхраауеит, аха ахәыҷы еицәыуадаҩуп. Егьыс иара ихшыҩ бзиоуп, даара угәы дахәаратәы дхәыҷы бзиоуп. Акласс зегьы, ахәыҷқәа зегьы дара ртәала дрыцҳаршьоит, идгылоуп, инапы аанкыланы адәахьы ҳцозаргьы, акрыфарҭахь ҳцозаргьы, идгыланы инапы кны дыргоит, рызегь ацәгьа еиԥш идгылоуп. Мураҭ иан илҳәоит, иаҳәшьеи иареи класск ахь ишеицныҟәоз, лшарақәа ԥку ахәыҷқәа аҩны иҩнактәым. Дара иахьынӡауала, егьырҭ згәы бзиоу рықәлацәа рааигәа иҟазароуп. Ҳара даара арҵаҩцәа адгылара ҳарҭеит, ҳчымазара ҳаиааиртә ҳҟазҵо мчы ҷыдак ҳнаҭоит, уааигәа адгылара узҭо ауаа ныҟәо, лҳәоит Оксана. Нас аамҭа цеит, акыраамҭа, хәыҷык ҳныҟәо ҳалагеит, реабилитациа ҳаман Гәдоуҭа. Физкультура, массаж ҟамҵакәа иҟалаӡом. Иахьа уажәраанӡа ҳврачцәеи иареи ҳаиҿцәажәоит, аха уахынла ахәыҷы дзыцәаӡом ахьаа имоу. Иахьа ашкол аҿы дахьаазгазгьы даара аџьабаа идылбалоит арҵаҩы. Дызтәаӡом. 5 минуҭ еиҳаны дызтәаӡом, ахьаа изцәырҵуа. Сара срыҳәоит аҳәынҭқарра аиҳабыра иҳамоу, абри тренажерный сҭахуп, исызцаӡом, каждый день Аҟәа иганы иаагара сцәыуадаҩуп. Уажәы иахьа аҩны данназгалак, ахәыҷы, ауаа, ахәыҷқәа иқәзар, иара дымиар ҟалаӡом. Дыцәароуп, хәыҷык иԥсы ишьароуп. Нас дгыланы идҵақәа ирҵаҩы илҭо зегь ҟаиҵоит, аха хьаа амоуп ишьапы. Иҳәатәуп иара убасгьы Гәдоуҭа ақалақь аҿы ареабилитациатә центр аус шауаз. Уи анадыркы ашьҭахь Мураҭ Аҟәаҟа дааргон ареабилитациа ахысразы, аха уажәазы ирцәыуадаҩуп ацара-аара, иара ахәышәтәырҭаҿы аанҿасразы алшара ҳамам, лҳәоит Оксана. Исҭахуп сара сыхәыҷы, нас ахәыҷқәа реиԥш дныҟәарц. Абри тренажерный ҳауарц саргьы сицхраан, аҩны исырбарц. Даара иуадаҩуп аԥхьаҟа, иаԥхьаҟа ишьҭоу ахәыҷы. Иҟалар ҟалап уҩыза аамҭа, нас хәыҷык инеиргьы, ҽазныкгьы операциак ҟаҳҵараны иаҳуалуп, нас уи аԥхьаҟа. Срыҳәоит уажәлар, нас уажәтәи аамҭа ицәгьазаргьы, срыҳәоит аиҳабыра ԥсыхәк амазар, иаҳзыҟарҵарц, ашана ирылшоз зегь ҟарҵахьеит, срыҳәоит насыԥ рыҟаз ԥсыхәк иҳацхрааразы. Абас ала аԥсҭазаара иазгәышьуа Мураҭ гәазыҳәарак ауп имоу, атренажер аиура, нас ихы аус адуланы игәабзиара аиӷьтәра. Аҭаацәа гәыӷуеит еснагь еиԥш уажәгьы аҳәынҭқарра ари азҵаара иахаҵгылап ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә инструментқәа рарҳәашьа аҵара зҭаху шәзы алшара шәымоуп Цандрыԥшь аҳаблаҿы хәыда-ԥсада иаартхаз акласс шәаҭаарц. Уи алыршахеит Сариа Ахԥҳа лаԥшьгарала, лара иаҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы акласс аусура иалалыргеит, алыҵшәақәагьы ыҟоуп. Фымз ирылагӡан ахәыҷқәа амилаҭтә инструментқәа рырҳәараҿы ирымоу аихьӡарақәа аадырԥшит аҟазацәа рҿаԥхьа. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭа. Ибеиоу акультуратәи амузыкатәи ҭынха змоу Аԥсны еицырдыруеит зеиԥшыҟам атрадициатә инструментқәа рыла. Иахьа аглобализациа амузыкатә тренд ҿыцқәа рнырра шҳамоугьы, Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы атрадициатә музыка аҭыԥ ду ааннакылоит. Сариа Ахԥҳа занааҭла дзиндрҩуп, аха ус шакәугьы, амузыка, еиҳаракгьы амилаҭтә инструментқәа рахь илымоу абзиабара лыԥсҭазаара арбеиеит, лхаарԥшреи арҿиареи рзы алшара лнаҭеит. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы Цандрыԥшь аҳаблан Сариа лаԥшьгарала амузыкатә класс аԥҵан. Лара ахәыҷқәа хәыда-ԥсада амилаҭ инструментқәа рырҳәашьа рҵарц аҭагылазаашьа аԥылҵеит. Николь Лаӡԥҳа аҵара лҵоит Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Николь раԥхьаӡа амилаҭтә инструментқәа рырҳәашьа аҵара иалагаз дыруаӡәкуп. Издыруада, Николь лҩызцәа рзы ҿырԥшыгас дҟалар, ажәлар рмузыка ҭынха аҭҵаара шаҟа интерес аҵоу, шаҟа ҵак аманы иҟоу агьама длыркырц лықәлацәа. Нас обучили играть на нескольких инструментах сразу. Вот. Нас в первую очередь познакомили с инструментами, такие как абхьарца, чамгәыр, ахыма, аҩыма, аҟьаԥ-ҟьаԥ. Вот я лично научилась играть пару песен на чамгәыре, на абхьарца и на аҩыма. Вот это то, что я играла. Но нотную грамоту мы пока не изучали. Сария собирается школу открывать, и когда она её откроет, мы будем изучать. А так мне просто показали, где находятся какие ноты на каждой струне, и запоминать не так сложно. Если есть интерес и желание играть, то не так сложно. У меня, знаете, какие планы? После медицинского я хочу в АГУ поступить на музыкальный и работать дальше. Ҳара ҳгәы иҭоуп амузыкатә класс школны иҟаларц, раԥхьаӡа Цандрыԥшь, нас ҳреспубликаҿы ҳәа азгәалҭоит апроект «Атрадициақәа рҭынха» автор Сариа Ахԥҳа. Для проекта были приобретены инструменты, включая раритеты Химцы Хинтба, а также были приобретены современные экземпляры, изготовленные молодым мастером Бесланом Вобо, он сегодня присутствует в зале. Один из инструментов был подарен мне моей учительницей, великолепной Милией Ченчоровной, которая известна не только по Абхазии, а по всему миру, сказав с пожеланием, вот это были пожелания Милии Ченчоровны, передавать такие ценности из поколения в поколение. Помимо этого, также был передан в бессрочное пользование инструмент моей коллеги Светланы Валиковны Пилия. Над проектом трудилась заслуженная артистка Абхазии Шинелия Марина Карбеевна, приезжавшая из Очамчиры, преодолевая значительное расстояние ради будущего наших детей. Арҭ ахәыҷқәа макьана ҿыцны аинструмент абжьы дыргартә еиԥш ауп аҭагылазаашьа ирымоу. Аха дара ахәыҷқәа даараӡа ргәы ацԥыҳәаны иныҟәон, Сариа Аслан-иԥҳа иҭабуп идуӡӡаны, шәара абри аҩыза аидеиа ахьшәызцәырҵыз азыҳәаны. Ахәылԥазаҿы џьашьахәыс иҟаз амҿтәы ҟаза Владимир Шамшин инапы иҵихыз амузыкатә кәалаԥ акәын. Уаҟа иҭоуп аҩыма, ахыма, аԥхьарца, ачамгәыр, абыкь, аҿарпын, адаул, аинҟьага уҳәа реиԥш иҟоу амилаҭтә рҳәагақәа рминиатиуратә копиақәа. Дара ршәагаа ҭбаамзаргьы абжьы хаа рхылҵуан. Сариа лыҩныҵҟатәи адунеи мацара акәым, лаҳәшьцәа рылагьы дбеиоуп, урҭ хәҩык лымоуп. Лаҳәшьеиҵбы Емилиа лусумҭақәа апроект зегьы аҟазара дизаин шьаҭас иаиуеит. Лара лоуп Ахба энд Коу атрадициақәа рҭынха асаит адизаин аԥызҵазгьы. Ахәылԥаз иаҭааит Сариа лҭаацәеи лҩызцәеи, дара гәахәарыла рцәаныррақәа еибырҳәон. Иҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ржәҩахыр еибыҭаны, мызқәак рыла абри аҩыза иахьа иаҳдырбаз аԥсуа аинструментқәа, аԥхьарца, ахыма, аҩыма, абаҟәыл, ахаԥхьа иргыланы иҭоуп ҳәа расҳәоит Африкан Исон-иԥа, иара ибзоураланы иԥшәма Сариа Аслан-иԥҳа ржәҩахыр еибыҭаны, дара рыҩнашҭа имҩаԥырго апроект аԥсуа инструментқәа ҳара ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит. Сара даара игәаҭаны исымоуп Сариа Аслан-иԥҳа, лхарактерла, лҟазшьала даџьбароуп, Абри ҳара ҳзыҳәан аԥсуа, ари аԥсуара иатәуп, аԥсуа бызшәа иатәуп. Мызқәак рыла ҳара ҳҿар ахәыҷқәа ашкол иҭоу амаалықь хәыҷқәа иахьа аԥхьарцара ачамгәыр кны иахдырҳәаз, даара ҳгәы шьҭыҵт, даара иҭабуп. Ари ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу, иахьа даара узугәыӷша, угәаанагара, угәышьҭыхра, ҳаԥсуара ԥхьаҟа изгаша, иахьа абри аҩыза даара инеиҵыхны аконцерт бзиа имҩаԥыргт ҳәа абас сгәы иаанагоит. Аусмҩаԥгатә ахәшьара ҳарак алҭеит Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа. Сареи аус бзиа ҟалҵеит, избанзар арҭ аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа ҳара ҳажәлар абзиабара думыркыр, иҳцәыӡӡон. Ҳара ҳаҟара ибеиоу жәлар ыҟаӡам, избанзар ҳара иҳамоуп ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа зегьы: аҿарпын, аҩыма, ахыма, аҟьаԥ-ҟьаԥ, ачамгәыр, амырзакан, абарҭ, адаул инаркны, абарҭ иҳамоу рызегьы иахьа сара сыла иабеит ишмыӡо, иацҵаны иҵегь иаҳа, иҵегь ирбеиан иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа сҳәоит, избанзар убриаҟара агәахәара ду соуит сара иахьа, абри аҩыза сара избоит ҳәа сыҟаӡамызт. Ус иаармариашәагьы ишәаҳа убысшәа сгәы иаанагон. Марина сара сҵаҩы лоуп, Шинелиа-ԥҳа, сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ласҳәоит, избанзар ахәыҷы ус идулара ус имариаӡам, аха лара ахәыҷқәа абзиабара длыркит, ахәыҷы абзиабара иумыркыкәан изҵаӡом. Ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, ҳара ҳажәлар абаҩхатәра ду змоу, ашәаҳәара бзиа избо, аҟазара дуӡӡа злоу жәларуп, убри мыӡуа Анцәа иҟаиҵааит. Даара иахьа аныҳәа ду ҳзыҟашәҵеит зегьы, иҭабуп идуӡӡаны. Сариа Ахԥҳа лгәазыҳәара хада, агитареи апианинеи адунеи зегьы ишырдыруа еиԥш, ҳмилаҭ инструментқәа Аԥсны анҭыҵгьы рыларҵәара ауп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, ҷыдала сабшалазы. Уџьабаа бзабааны иануԥыло, анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа иааз, ақыҭа зыԥсы аҿҳәароу, зыбаҩ иацәымаашьо, Уарча ақыҭаҿы арахә рааӡара знапы алазкыз Наамық Арсҭаа. Арахә, ашәахә, ашьамаҟа, аԥсаса, аԥстәы уҳәа ақыҭа аԥсҭазаара иадуҳәалаша рацәоуп. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа ухы ззукша ыҟоуп. Ақыҭараҿы уџьабаа бзабааны иуԥымлар залшом. Наамық Арсҭаа 13 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәылантәи иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь дхынҳәижьҭеи. Иара ақыҭанхамҩа инапы алеикит, аиҳаракгьы арахә рааӡара, акәытқәа, ақәҷарақәа, акәатақәа, ауасақәа уҳәа. Иахьа игәараҭа уанааҭалалак уахьыԥшра уздырам. Ҳҭыхрақәа ашьыжь асааҭ 8 рзы ихацҳаркит, уаанӡа Наамық ишәқәа ахш рымиххьан, уи азы амаруга ҷыда ихы иаирхәоит. Арахә акрырҿаҵаны рыццара иҽазикуан. Иаҳирбеит иахьа инапы злаку аус. Анхаҩы иҳәоит аџьабаа убар бзабааны ишуԥыло. Раԥхьа жәҩык ала салагеит, анаҩс маҷ-маҷ сыҽсырҭбааит. Иахьазы хәыҷгьы дугьы ааилауҵар 17 х арахә сымоуп, иҳәоит Наамық. Ибзиа убозар имариоуп. Ибзиа умбозар, рызегьы цәгьоуп. Уи азыҳәа сара бзиа избоит ус иҟасҵо, бзиа зымбар иҟасҵаӡом саргьы. Сааҭ 6 рзы сгылан сааиуеит, сара арахь ДСК сынхоит. Ара сааиуеит, нас ашьыжь рыцҟа рыцқьаны ашьшьыҳәа ахьара сналагоит, исхьоит, ҳаилгоит. Убас ашьшьыҳәа ҳусқәа анеилгалак, нас ажәқәа узжьуеит, нас аҳәарақәа узжьуеит. Уи ашьҭахь ауасақәа касцоит, убас ашьыжь ҳалагоит. Сыԥсҭазаара зегьы ақыҭа ауп изыдҳәалоу. Сырахә ангәарҵуа здыруеит, адәахьы иҳәны ианааилак рыҭрақәа рахь инеиуеит, уаҟа хазы акрырҿасҵоит, иҳәоит Наамық. Абри апандемиа анаҟала ашьҭахь раҳагьы сҽадыскылеит, акы акәын исымаз ари раԥхьа, иахраҭ бзиахааит, Быжьнау Назырбеи иҿынтә иаазгеит, Пицундантәи. Уи сгәалазжьып ҳәа салагеит. Нас ахш Усҟан 7 литрак унаҭоит ҳәа исырҭеит, сара иҭакны ишахәҭаз анызба, 11 литра, 11 литра мышкы сара иабазгои? Нас агәылацәа ани ари ишысҳәоз, аклиентцәа рацәахо иалагеит. Аклиентцәа рацәахозар, нас ари иҟаҵатәуп, усуп ҳәа салаган, Пицундантәи иаазгеит абри. Абарҭ ирыцын ԥшьба еицаазгеит. Сара ус ирацәаны ари ара ҳаиуан збоит ҳәа сгәы иҭаӡамызт. Сара Ҭырқәтәыла издыруеит ажә бзиақәа 25 литра, 30 литра змыҵуа аҳаиуанқәа ауп. Ус ажәқәа соуеит ҳәа сақәгәыӷуан, акы, ҩба, иамуазар хԥа ҳәа сазхәыцуан. Аха сзызхәыцуазгьы ишысҭахыз ианысмаму, арҭ исоуз ала схы мҩаԥызгоит, ҩыгьы сашьҭоуп, ус 20 литра, 25 литра мышкы исызҭо, ирацәара аҳаиуан абара иаԥсаӡам, аҭыԥ аҟаӡам. Иара убасгьы иаҳирбеит ауасақәа. Наамық иҳәоит, раԥхьа иааихәарц ишиҭахыз хсыск зриуа ауаса жәла, аха имоуит, иахьазы имоу ауасақәа ҭакны ибоит. Иҳәоит, асарақәа акада, егьырҭ алақәа ишицәырфаз, иҟоуп иҭиуагьы. Романов ҳәа ҩба-ҩба, хԥа-хԥа зхьоз ауасақәа ыҟоуп рҳәан, урҭ игәасҭар сҭаххеит. Уи азы аӡәы иман иусҭоит ҳәа сеиҳәан, сақәиргәыӷын, хымз, ԥшьымз сишьҭан, насгьы иҟалаӡом иҳәан, саҟәихит. Усгьы нас ибзиа избоит ҳәа сашьҭалан, арахь гал ҟасҵан, изыԥшаан. Ибзианы исықәшәеит, ас адына ауасажәла измоу аӡәгьы ыҟаӡам. Арҭ хәба сыманы сааит, уи аахижьҭеигьы урҭгьы шәышықәса еиҳахеит, есышықәса изҭаххо ирысҭоит. Сынтәа ссарақәа бжьыст, ралақәа исцәырфахьеит, акгьы ара иҭакны избоит, ушьҭа уаҳа игәаӷьны исзоушьҭуам. Арҭгьы адәахьы шәышьҭуама? Анахь аучасток сымоуп, уа иҭасҵоит, ухәлаанӡа уа иҭоуп. Аучасток иҭаланы ирфеит алақәа. Абни фба иахысуеит ани аду. Ани ԥшьышықәса ахыҵуеит. Ауаса ас иҭакны иубар иашаӡам. Ауаса аныҟәароуп, ашьхахь ицароуп, иныҟәароуп ибзиа иабо. Иахьазы Наамық 35 литра рҟынӡа ахш иоуеит. Азын аамҭазы иаҳа имаҷуп. Уажәы ихьараны иҟоу ажәқәагьы сымоуп, иҳәоит иара. Раԥхьа саналагоз ахшцәа бжьысуан, аиҳаракгьы аԥхын, аха уажәшьҭа иара атәы сҵеит, исымоуп схатәы аахәаҩцәа, иҳәоит арахәааӡаҩ. Хәыҷык имаҷхеит, аха хәыҷык иасла иалагеит, ижәы аҳаскьын аҿыц зырбо ианалага, иаслеит, акомбикорм ирысҭоит, ишырхәҭоу избоит азыҳәа, ахш рымҵуеит. Џьықәу-џьықәу ирзаҟаҵаӡом, ҩ-литрак, х-литрак ироур бзиоуп рҳәоит, аха сара уи сақәшаҳаҭӡам. Аҳаиуан убозар, ишахәҭоу ибаны, иахәҭоу аҟара уоуроуп. Уџьабаа бзабаан иуԥылароуп. Абарҭ ԥацәыдақәа аӡыршы сымоуп, аӡыршыла иӡәӡәаны, ирыцқьаны, ирхианы иҟасҵоит, нас иразаны иҭаҭәаны ахолодильник иҭасҵоит. Аԥхын ишыԥхоу ахолодильник иузҭаӡаӡом. Уи азыҳәа ҽа формулка азызбан, раԥхьатәи ашықәса кыр сыхш ԥхасҭахеит. Избан, иухьоу ахш 37 градус иԥханы иухьоу. Аԥхара 14-нӡа илеироуп ахолодильник иҭоуҵарц. Аԥхара 25 ҟалоит, нас аԥхын 28 ҟалоит, иԥхароуп, илбааӡом. Исыздырӡомызт, ахолодильник иҭасҵан, исцәыбжьысит. Иҭызган, исцәыбжьысит, нас сҩызак исеиҳәон, иҟаҵатәыз, аӡы умоума иҳәан, аӡы шԥасымам, иахьабалак исымоуп. Аӡы иӡааҵны, 14 градус аҿы илбаакын, нас ахолодильник иҭаҵа иҳәан, хышықәса раахижьҭеи сҭынчуп, сыхшқәагьы бжьысӡом мариала, ишысҭаху иҟалеит, ҩынтә ақалақь сцоит. Аиаша иахәаша исцоит, клиентцәа сымоуп, асписок ҟасҵоит, изҭаху шаҟа литра, сынцо, смашьына иақәҵаны, ирзысшоит, ус. Ахш, акәац, ақәҷарақәа, абарҭ аалыҵқәа рыла ауп иахьа Наамық ихы шныҟәиго. Арахә ирҿеиҵаша иара иааирыхуеит, иҟоуп иааихәогьы. Ичмануп ари. Ичман, абарҭ ажәла ҽеиӡамызт. Ижәбома ишыҟоу? Иара ибзиоуп еиԥш, аҵыхәтәан иаазгаз хәыҷык ибзиоуп, абас иҟоуп ишыҟоу, жәбо? Ижәбома? Иалышәхуеи ари? Ари комбикорм ахаҭыԥан ирысҭоит ажәқәа. Ари 10 мш рыла иҟасҵоит. Ара инықәсыргыла нахыс 10 мш исырхиоит, ҩымшыла исырхиоит. Арҭ рхианы иҟоуп. Арҭ иҵәыӷьо иалагеит. Иахьазы Наамық акәатақәа рааӡара даҿуп, акәытқәагьы иааӡон, аха ачымазара анрыхьа ашьҭахь уаҳа ианимҵаӡеит. Акәатақәа рааӡара мариоуп, иҭакны избоит, иҳәоит иара. Иаҳирбеит ақәҷарақәа рхыхырҭагьы, макьана араҟа акәтаӷьқәа ҭоуп, ихыхны имаз аархәахьеит. Наамық Арсҭаа агәҭакқәа маҷымкәа имоуп, аха макьана урҭ рынагӡаразы илшарақәа маҷуп. Аԥхьаҟа иҟало аамҭа иаҳнарбап, иҳәоит анхаҩы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаса Қьырса Иерусалим иалалара иԥшьоу аныҳәа ҳтәыла аԥшьаҭыԥқәа зегьы рҿы иазгәарҭараны иҟоуп амшаԥы 20 рзы. Апальма быӷьқәеи аҩеиӡ амахәқәеи рыманы ауааԥсыра ауахәамақәа рахь инеираны иҟоуп ирыԥшьарц азы. Аныҳәа лаша аҭоурых шыҟалаз, насгьы аҩеиӡ махә доуҳа мчс иамоу Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амшаԥныҳәа ааира мчыбжьык шагу, ақьырсиан динхаҵаҩцәа Иаса Қьырса Иерусалим иалалара амш азгәарҭоит. Уи аныҳәа лаша иадырҳәалоит ааԥын раԥхьа ишәҭуа ҳәа иԥхьаӡоу аҩеиӡ-ҵла амахәқәа. Аха уи ахҭысҵәҟьа аныҟалаз, Қьырса аҽада дақәтәаны Иерусалим данҭалоз аамҭазы, игәырӷьаҵәа излаиԥылоз даҽа бӷьыцлан. Урҭ апальма амахәқәа ракәын. Урыстәыла ари амш азгәаҭара ианалага, апальмақәа ыҟамызт, убри азы рхы иадырхәо иалагеит ааԥынра иадҳәалоу аҩеиӡ махәы. Ибзиоуп, ҭыԥантәи угозар иаҳа иԥшӡоуп, ибыбышӡа иоуп, аха ари астол арԥшӡара азыҳәан, архиара азын авенок ҳәа хазы иаасхәоит. Егьи ус, аԥсуа, Аԥснытәи ҳа ҳтәы ҭыԥантәи иаҳа еиӷьуп. Есышықәса иашәхәома? Есышықәса иаҳхәоит, аиеи. Нас ишәыԥшьома ауахәамахь шәцаны? Аи, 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 иашоуп, ҳаԥшьоуп. Нас ҵыԥхтәи шәбылуама, икашәыжьуама, ишԥаашәҵо нас? Ааи, абри сара уиаҟара сазыманшәалаӡам, аха ишырҳәо еиԥш, есышықәса иаҳбылуеит, аиеи. Аҿыц даҳаргылоит, иара аҭыган иаҳбылуеит. Я уже купила и поставила её в земельку, и она у меня пошла дальше почкой спускаться, чтобы до следующего года она была, не высыхала. Так что вот так вот. Верба — это приносит счастье, удачу и благополучие. В каждом доме должна быть она. Когда заканчивается, потом её надо сжигать. На улицу вышли, сожгли и в земельку закопали. Это обязательно надо делать. Вот, который негатив скапливается в квартирах, в домах, она вот и всё забирается. Амшаԥышәҭ мҽыша иадырҳәало амахә ахьӡқәа рацәоуп, еиҳа рхы иадырхәо аҩеиӡ мамзаргьы аԥслыш ажәақәа роуп. Аҩеиӡ ҵла адоуҳамч змоу ҵлоуп, ааԥынра раԥхьа иааԥшуа иароуп. Ауаҩы иагьа уахәама дадҳәаламзаргьы, иара закәу ибар идыруеит. Амшаԥы иадырҳәало, ибыбышоу амахә ҭырҭиуеит Аҟәатәи аџьармыкьаҿ. Арҭ амшқәа рзы иара убла иҵамшәар залшом. Абас еиԥш иҟоу махәҭак, иаҳҳәап, 200 мааҭ иркуеит. Аџьармыкьаҿ ирҭиуеит аҭыԥан изызҳауа аҩеиӡ, убасгьы Урыстәылантәи иаагогьы. Аҳәаанхаҵ аҟынтәи иааго амахәқәа иаҳа ипоуп, аԥсуа махәқәа иаҳа рыԥсы рылоуп. Аҭыԥантәи амшаԥышәҭ иазҳауеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Всё это ручная работа. Не сложно? Ну, вечерами сложно бывает, но всё равно. Кто вам помогает? Дети. Вы каждый год вербу продаёте или как? Каждый год. Сами вербу ставите дома? Конечно. Освящаете? В церкви. А это местная или российская? Это российская. А что больше всего берут? Местную или? И местную, и российскую. А цены какие? Недорого, 150. Вы сами дома ставите вербу? Да. Это праздник. Вот местная. Во дворе растёт. Аҩеиӡ махәқәа, мамзаргьы апальма амахәқәа, ауахәамақәа рахь инаҳгоит Анцәа иахь иҳамоу абзиабареи аҳаҭыри раарԥшразы. Еиӷьуп еиҳарак апальмақәа рнагара, избанзар, уи алоуп Иаса Қьырса иаҳаҭыр зларбоз. Урыстәыла апальмақәа ирызҳауамызт, аха Аԥсны иҟоуп. Аҩеиӡ амахәқәа рыԥшьоит ауахәамақәа рҿы, аныҳәа амш аҽны ашьыжь. Уи нахыс аҩеиӡ ҵла, мамзаргьы апальма махәы, баша иԥшӡоу махәӡахо. Лашараҵас иԥхалоит аҩнаҭақәа рҿы. Аныха ашьапақәа ирыддыргылоит, шықәс дуӡӡак уахьчоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Иашәхәахьоума? Иахьа иасхәар сҭахуп. Шәара еиҳарак ишәгәаԥхо иарбану, аҭыԥан изызҳауа акәу, Урыстәылантәи иаарго акәу? Ну, аҭыԥан изҳауа почти есымша иаасхәо. Нас ишәыԥшьома ауахәамахь шәцаны? Ишԥашәҵо? Уи есымша иҟасҵоит ҳәа басҳәар бызшьеит, ианаҟаҳҵогьы ауп. Ахристианцәа ҳныҳәоуп, ҳхаҵара анцәа хаҵара злоу, бзиан ҳазныҟәоит, есымша иахәҭоу ҟаҳҵоит. Ҳанацәа, ҳандуцәа иаҳдырбаз аҵасқәа есымша инаҳагӡоит. Как вы от старой избавляетесь вербы, скажем? С вербы, ну, все по-разному говорят, я стараюсь её просто сжечь. А некоторые в воду бросают, кто как. Аҩеиӡ мҽыша азгәаҭараан, махәык ала убӷа аӡә днасыр, агәаара иаԥсам, иаҳагьы агәырӷьара арԥштәуп, иԥхьаӡоуп уцәеижьи аԥси арыцқьоит, амч унаҭоит, ачымазарақәа урцәынахьчоит ҳәа. Асра ҟазҵо, сара сакәӡам иусуа, аҩеиӡ махәҭа ауп ҳәа игәы инҭҳәааны, шықәс дуӡӡак угәы бзиаз ҳәа нацҵаны, диныҳәароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Анаҩс ааԥынра анааилак, еиҭа аҩеиӡ махәы рыԥсахуеит, амала ажәытә махәқәа баша икаужьыр ҟалаӡом. Убасгьы иԥхьаӡоуп, аҩны инаугалаз амахә ухчы иаҵауҵар, ак уазҳәаша ԥхыӡк убоит ҳәа. Ԥхыӡ бзиа шәбалааит зегьы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Иаҳҭахуп шәыҟазарц ҳканал аҿы.